Litum mena long rilong si mena khai ereng ki sonanga bangke pinyeson eli mena dak bojar komite presiden dokok adim si bangaso ilikar bifana ke theng po bangke nining duk piklo lasi la bangso aputha ka pot bangke nili hin pen bangke pinrem lo lanta kalila hala bangso amunit la ke klem vek ke theng ke chok vek amunit da phana bangke pini pena bang bong la luin order tum same nang ne pi vek nang po la pentu la bang so muni da phan kapane long vek ya bang ke nilitum bojar committee la pen ke se ro an lo ne do sita long pho ke se long ke do vera muni sereng se ke so pot la long pho ke se tum pen chelang si pena pen sita me nilitum la lang o bojara bang ke indefinite si ke bon po la pentu nilitum isi decision che en lo pena barnisia banke dipu market banke bondho si bipo nelitum lapen non na banke amunita critical ason sido po sukur sing banda nelitum da thekdam longle delang lasi hala sukur sing phansi dame la bangso amia amasi kisura chelang vek na po lapen thu la bangso mia aphan kapa chelang banke la mia o kapa chine bia banke la mia o ka bepare tum chichini konasi ke doma kona pensi ke bangma lasi hala bangso amia apana pe chenebi bangkela oga bepari dum hasi nilitum bojar committee la pen kese hoy ke nilitum presar pipo la bangke jongsi la so presar pipen jongsi alang tum nang proyek det pulotan te alang tum bangke akai si bangke dake bojar pinya ha beparan choklem mi po bangke nang pa choklem long le lo la dak bangke lasi nang nili pini la nang litum media hoy bangke pen ke karbiang long atok ano ke do akar biya khaya tum ha phansi dambe la mia po khaya phan bangke kachere bangke nang sot la pela tum konat ko pima ke klem hala bangke elitum ta ke langdun chari ke nang sot athe alang tum bangke akhai da the tan la si hala bangso opo la tum ke atok anu tanang lura ri ajara be ha be par ta klem la si hala so bangke elitum ta non ko pisi alang tum nang ke klem ke dam hala bang elitum langdun chari nang po la si nilitum non bangke nilitum bojar committee pen na pen banga kankir do hala so kankira long bangke kesi tum tanang cerap dun nang po la pen belek kar bi asong tum do anse tame nang cerap nang ceto dun nang po la si la pen thu la bang so paro ka so phan la so mia so phan so keng sang so han ke ne long ya phana bangke nilitum pen dang lok ang ton organization e do anse tame la pen thu kenang sot laing long pho ke se tum stam nang cerap dun po an pe alang tum no sami nilitum bojar committee hoi pen sami nilitum da cerap dun pakapo pusi nilitum ni cepat he pondok kenep long ya pak nang hani kemi polo holi festival hot dak dipu lang ok ahithie long nilitum kese dipu regional committee long klembang phu sukur sing inghi aphan pini ladak amia si tengkheng dut si alang lipan areng hu pasolo laban dupak pen corbak bak delo asi halabang su akathenai kechok chenai ang denglong kele hut nilitum lo chadia song pen demand lo nilitum la tang ora hithi bang ke nilitum pangkulong le lo pulo la soteng si dipu bojar committee tum sidame nang chekro dun lo laban la non la anchot kalisi niltum non masih niltum cingki dampir po license do an avian ke niltum bang than labi fansin niltum non non kengkam cejor po kasi la anchot kali niltum ke claiming dupinglang la hai ami atum nang pleng set di pulong halabang ta phere meme niltum batai lo ke cuniri batai lo pu alang li tumhan dimengklong pekri ang tang peng kebang tumhan stame dimengklong ke pek tum ta tukok kasi alang litumba puthot chuniri kangtung non kisung apor ke pangcheng lo labang so pot munthi de khelang mulote litum chikela de khe deji kasi kining jewi thalang velo nil tum ke independent ke lang ok thi bang ke kangkir lo stame aleng atum ola ok chojor atum do alang litum han bang ke nil tum bang ke thang ke karangkha be alang litum bang ke alang litum tha business bang pasuli bom na